Siilipoiss Seppu ja lubadused. Algas uus nädal. Sepp ootas tohutult neljapäeva, kuna siis pidi vanaema juures tagasi koju sõitma tema sõber Jänes Jaku, kelle ta võis terveks reedeks külla kutsuda. Ainult nemad kahekesi ja kõik maailma plaanid. Et aeg kiiremini lendaks, otsustas Seppu iga päev mingi seikluse ette võtta. Esmaspäeval mõtles Seppu, et ta toob välja kõik oma vanad mänguasjad. Isegi need, mille isa oli ammu juba pööningule peitnud. Armsad kaisukad, puust klotsid, mängumajad ja väikesed autod. Polnud neid ju nii ammu näinud. Terve õu ja trepp oli lõpuks mänguasju täis, nagu oleks lahti läinud üks suur mängulaat. Ma koristan kõik ise ära, lubas Seppu emale, kui too murelikult aknast välja vaatas. Aga kui õhtu saabus ja päike silmapiiri taha loojus, vajuskas Seppu väsimusest, justkui päikesega kaasa. Ta oli täiesti läbi. Nii läbi, et ei jõudnud isegi hambaid pesta. Ema ohkas. Olgu pealegi. Koristan ise ära. Kisub vihmale. Ei saa seda nii jätta. Isegi isa ei saanud appi kutsuda, sest ta pidi osalema 3 järjest õhtul metsalaulu koori proovis ning juhtima madalate karu häälte rühma. Võttis aega, mis võttis, kuid kõik sai kenasti koristatud. Uus päev oli end lahti rullinud. See oli teisipäev. Seppu ärkas alles siis, kui päike säras kõrgel taevas ja köögis podises ema pudrupott. Seppu lohistas end kööki, kissitas silmi akna poole ja jäi hetkeks seisma. Õu oli puhas, klotsid ja kaisukad kadunud. Imelik, pomises ta. Aga ei mõelnud pikalt, kuna oli vaja välja mõelda uue päeva seiklus. Täna on teisipäev. See kõlab nagu teaduse päev. See tähendab uurimist, segamist, vahel natuke plärtsu ja võib-olla isegi väikest vikerkaart. Ainult siis, kui sa pärast kõik ära koristad, ütles ema. Ise, ilma minu meelde tuletuseta. Eile sa seda ei teinud. Ma luban, vastas Seppu. Eile tuli see öö enda väsimusega nii ootamatult. Vabandust. Aitäh, et sa ära koristasid. Seppu alustas väga teaduslikult, segas vee sisse soola, suhkrut, ketšupit ja veidi kakaopulbrit, sest äkki see muudab värvi. Siis proovis hambaorgiga elektrit juhtida. Lõpuks leidis vanast ajakirjast juttu päris vikerkaare tegemisest. Piserdas klaasi vett ja suunas taskulambi akna poole. Kas nüüd peaks tekkima vikerkaar? Mõtles ta. Midagi siiski juhtus. Päike tuli appi ja värvilaik tabas otse Seppu nina otsa. Ta naeris. Ma tegingi vikerkaare. Hiljem avastas Seppu, et erinevalt täidetud plastpudelid teevad helisid, kui neile peale puhuda. Aga lõpuks sai ta veega mängimisest nii märjaks, et otsustas riideid vahetada ja viskas end hetkeks voodisse pikali. Sinna ta jäi. Kui ema piiluma tuli, kus suur koristaja jäänud on, leidis ta Seppu sügavalt magamas, jalad teki alt väljas, särk märg ja okkad natuke krussis. Ema ohkas juba teist korda. Talle meeldis Seppu teaduse huvi, aga südames torkas kurbus. Juba teist korda jäi lubadus täitmata. Ema ootas ees tõeline koristusmaraton, sest järgmisel hommikul pidi varesetädi Marta koos 2 uudisimuliku sõbrannaga moosipurkidele järele tulema, kes ei jäta isegi tolmu märkamata, rääkimata sellisest segadusest, mis Seppu maha jättis. Ja nii ta toimetama hakkas. Pesi, pühkis, sättis purgid ja nühkis teadusplekid puhtaks. Iga liigutusega püüdis ta mitte pahandada, vaid mõelda, et ehk homme läheb paremini. Laps ju õpib ja mõni lubadus vajabki äkki rohkem aega. Kui köök taas säras ja moosipurgid ootasid külalisi reas, puges emagi Siili-isa kaisu puhkama. Oli käes varajane kolmapäeva hommik. Ema, kes läks viimasena magama, oli esimene ärkaja.
Juba ilmusidki ukse taha varesetädi Marta ja tema 2 krapsakat harakatädist sõbrannat. Ema ulatas neile moosid nagu vääriskivid. Enne kui lendu tõusete, äkki üks tassike hommiku kakaod. Kui külalised olid läinud ja köögis taas vaikus, piilus Sepu kööki. Talle meenus eilne ja tegemata jäänud koristamine. Ta kartis näha segadust või veel hullem, ema pettunud pilku. Ema oli juba eelmisel õhtul isale rääkinud, kuidas asjad olid läinud ja nad olid vaikselt kokku leppinud. Kui Sepu ka täna oma lubadust ei pea, jääb sõber Jaku külaskäik seekord ära. Mitte karistuseks, vaid selleks, et Sepu õpiks. Igal teol ja tegemata jätmisel on tagajärg. Aga sellest plaanist ei kavatsenud nad Sepule rääkida, mitte enne, kui päev on õhtusse veerenud. Sepu ilmus uksele, pilk maas. Ma tahtsin koristada, ausalt. Aga enne viisin märjad riided kuivama ja järgmisel hetkel ärkasin teki alt. Uni lihtsalt ründas mind selja tagant. Hiilis teki alt ja tulistas padjaga, muheles ema. Kas alustaksid äkki edaspidi koristamisega natukene varem? Sepu naeris. Midagi ema hääles andis lootust andeks andmisest ja kergendas ta südant. Ja mis teaduslik projekt sul täna on, professor Sepu? Uuris ema. Ma ei teagi, mõtlesin kapis ringi vaadata. Äkki on riided, mis on väikeseks jäänud või lihtsalt üle? Hea mõte, isale meeldiks see kõige enam. Saab ruumi juurde, vastas ema. Aga ära unusta, et tuba pärast sorteerimist kaoseks ei muutuks, vaid ikka korda läheks. Sepu noogutas ja naeratas. Ema ja isa proovilepanek oli käimas, aga salaja, et Sepu ei saanud midagi aru. Nüüd hakkan pihta, kuulutas Sepu. Kõigepealt avas ta riidekapi ukse ettevaatlikult, sest kunagi ei teadnud, mis sealt vastu võib kukkuda. Seekord tuli alla ainult 1 müts ja 3 sokki, millest 2 polnud isegi tema omad. Vähemalt Sepu arvas nii. Peaga oli tubatäis riidekuhjasid. Veel läheb selga, kellegi teise rõõmuks ja liiga naljakas, et ära anda. Köögiukse pealt piilus ema. Sepu toimetas keset värvilist kaost nagu väike Siilisaare kapten. Ta leidis kapi otsast ka vana käpiknukkude komplekti. Seal olid kõik tema kunagised lemmikud. Pruun krokodill, kriimuga kass ja legendaarne härra Nutsu. Loomulikult tuli kogu seltskond kohe välja panna. Teater pidi ju ellu ärkama. Aga ei mingit üllatust. Ka see kolmapäev tormas õhtusse nii kiiresti, nagu oleks keegi pannud kella turborežiimile. Sepule meenusid küll tema lubadused, sorteerimine, koristamine, aga see sama salakaval väsimus hiilis taas ligi. Seekord ei jõudnud Sepu isegi voodisse. Ta jäi lihtsalt riide hunniku vahele magama, härra Nutsu kaisus. Kui ema juba pikalt vaikust tajus, piilus ta ukse vahelt sisse. Seal ta oli, väike siilipoiss Sepu. Nohises magusalt magada keset värvilist riide merd. Ema ohkas pehmelt, nagu ainult emad oskavad. Aga seekord ta ei hakanud koristama. Selle peab Sepu ise ära tegema. Ta pani teki üle väikese seikleja, et tal külm ei hakkaks ja sulges vaikselt ukse. Köögis valas ta endale tassi rahustavat teed ja vaatas aknast sädelevaid tähti. Ta pidi purustama Sepu reedese päeva unistuse, jänes Jaku küllatuleku. See polnud kerge. Mõnikord on vanemaks olemine keerulisem kui esinemine suure rahva ees. Ema läks magama. Siis aga juhtus midagi. Sepu nägi und. Talle tulid külla tema enda mänguasjad, kaisukad, autod, nõud, isegi riided. Esmaspäeva Karu ütles: Sepu, mulle nii meeldis, kuidas sa mind kallistasid ja õhku viskasid. Ma tundsin end tähtsana, aga siis jäin üksi trepile. Vihmapilved kogunesid ja ma hakkasin kartma, et saan läbi märjaks.
õnneks su ema päästis mu. Seejärel vuras ligi väike mänguauto ja põrkas kergelt vastu Seppu jalga. Mul oli väga lõbus, kui sa mind võidusõiduks sättisid, aga ma oleks tahtnud, et sa mind ka pärast boksipeatusesse tagasi viid, mitte ei unustaks murule. Siis lonkisid katsepudelid ja üks plekiline lusikas Sepu poole. Me ei pahanda sinuga, päriselt. Me teame, et sul oli lõbus, aga kui ketšup kuivab kraele ja kakao selga kleepub, siis see pole just meeldiv tunne. Õnneks pesi su ema meid soojas kraanivees ja kuivatas. Seppu tahtis midagi öelda, kuid ei jõudnud, kuna rääkima hakkasid kolmapäeva riided. Mina sain endale käpiknuku kuklasse, torises Kampsun. Mina olin ukse juures ja keegi lihtsalt astus mulle peale, hädaldas veidi lömmis müts. Ma pole kunagi varem olnud sisse marssimise matt, kurtsid uhked viisakad püksid. Viimasena astus esile härra Nutsu. Ta lihtsalt vaatas Sepule silma ja ütles vaikselt. Me teame, et sa oled vahel lihtsalt väsinud, sest igas päevas on nii palju seiklusi. Aga lubadused, Sepu, need on nagu sillad. Kui sa jätad need pooleli, siis ei saa keegi üle minna, isegi mitte sina. Sepu pomises unes. Ma tahtsin, ma lubasin, ma lihtsalt ei jõudnud. Sepu ärkas suure nutu ehmatusega üles, avas silmad ja vaatas ümber ringi. Aknast paistis veel kuu valgus, mis tähendas, et öö polnud veel läbi. Ei, ma ei saa tagasi magama minna. Ta vaatas seda kohutavat segadust enda ümber ja hakkas hiirvaikselt koristama, et mitte kedagi üles ajada. Voltis särke, toppis sokid kokku, seadis mänguasjad ritta. Iga liigutus oli nagu vabandus, mida täideti mitte sõnadega, vaid tegudega. Kui hommikupäike vaikselt üle aknalaudade voogas ja ema ettevaatlikult ukse vahelt Seput piilus, jäi ta kui kivi kujuks, sest see, mis ta silme ette avanes, oli ime. Sepu magas voodis, tekki all, härra Nutsu kaisus. Tuba oli laitmatult korras, riided volditud, mänguasjad oma kohal, isegi vaip sirgelt maas ja laual lebas ise tehtud kaart, millel oli väriseva käega kirjutatud. Kallis ema, ma luban, et ma õpin. Mõnikord vajan selleks 3 päeva, mõnikord üht head unenägu. Aitäh, et sa oled kannatlik ja aitad, kui ma eksin. Armastan sind väga, sinu Sepu. Ema hoidis kaarti hellalt käes. Ta ei lausunud sõnagi. Pisarad, mis ta põsele libisesid, ei olnud kurbusest. Need olid rõõmust, kergendusest ja tänulikkusest. Mõnikord ei tähenda õnnelik lõpp seda, et kõik oleks täiuslik. Mõnikord tähendab see vigu ja eksimusi, millest õppida. Ema teadis, et üks sillake, mille Sepu oli lubanud ehitada, oli nüüd valmis saanud, mitte sõnadega, vaid teoga.